Mande niololo mikkang bimang rongching niktoka. Ma·koba nongbatokaban. Anga an·tangba nongde nongba mang Boroplus. Last nongbajok. Da·alan last nongchotbajok. Mande bang·gen he nimna biwangde makkaiba. Ian bye bye, dakoba dingtangja. Memory-de mantel de dokangade lekka nina nangaijok. Joljol a·bachengna golpo aganan inggipade dakoba mingsani giminde rong rong dake mingna jolong long dake aganna man·jane. Tongsa tongsa dake agantelna nangaon gakaria. Dikimna angni wanggipa saksa donga. Dongade ong·jajok sijok. Dikimna skango chingade mondolini gita nokprak prakko, member sakprakko, me·apaba, me·chikmaba, panti me·trarangba, gue pangprak inggipa chika donga. Iko angni wanggipaba Isolna nina bimung minge on·bebejok nangbatakoba simingna budu kai on·jok. Bini on·ani bilsiode ia gue arek tek nangsrangja ronggni ronggittamon donbangare. Inoa gue bipangko nike ini gitimna. Aya, Isol burat dongja, ya. Isol burat dongja imingna gue bite bang·e nangjana. Da·o mejanga amongchi angenio nikbaa. Biade simanjok Isolni burat dongako niksrapangjajok. Da·oa bipang bi·ting nampile nange dongo ia. Iande dake tongsa dake bon·aijok. Da·ode gipinko aganangtangna nangainajok. Dikimna chingade bi·sa mitingo mesam kal·ronga, na·songoniba sabodi kal·onggen mebera. Chingade group group dake mingna mesam kal·ronga, sabade jikse dakbra, sabade adasa abisa dakbra. Angade dakoba ian kal·chengetaoni kal·chotbaaona. Banggal. Banggal dakana agredi chance ong·paja. Jawade haida sabade mesam kal·obo man·icha dakproirang kal·a, gari gora ra·a dakproirang. Angade rektek ian Banggal dakemna, aganchiko chinwakemna, adimoko. Mikkangtango danbrui mirong dake palemna. Changchimari bijakko tangka dake banoba bibal bala dongode baldal kal·ako akpaode pul kopijokna. Dake dakemna pala dakpro tongtengaren ian matchotbare. Ian bi·sa mitingo mesam kal·gen banoba buring su·praka niketode wal dala kama niketode chingade jinma isan iange chrikgen. Ino na·song songo badini chrik ong·gen chingni songchade wal kama dala nikode agal, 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 agal. Wal kama bang·e dalako agal minga chingade. Dake mingna bol rata ba bol den·piarangonaba chingade bi·sa jinma jinma ia. Ia bi·sarang iba nabe. Iba chingade sruk banoba mitinao timio dongmuimna singstapa bi·angako. Jensalo bol dal·kala bi·anggen kep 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 nangjokon. Gajureng, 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 ine mitchaka. Irangba singare bi·sa mitingode. Ian bol cheksi nikna man·ja banoba dal·kala, bolchambu dakalarango gadilna ian bubang, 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 dake jokjok rogen. Dake irangba kusi ong·a. Da·oni bi·sarangde dakoban dakgiparang dongjajok. Anga da·sio among aganata me·apa ine mina jik ra·manjok mina namnikpijok. Skango pante mitingo angaba songria bus-o Ampationi Tura i·ba mitingo bus-o gade i·bapa. Jamanode angaba rasong gnang emna nomil saksaming gade man·ba. Jamande angade gari ga·na man·jajokona da·o mangba inoni ga·angode ua Narangbarion mikkil skang aigen bus-ode. Angaba tusi bajok, tusi aremna iba ua me·chik saksa angni jakasio ga·gipan adi kelki sabaka ga·jokona gari ga·naba man·kalja nakpile. Angko dangotba. Pa·paja dangotemingna ina angaba mikrang dako bichok kundri nitoa center plate inggipako harongsa. Iko angaba akpret tarimna Dra bitip sike tarijok, sike. Jamanode ning·ao ia bitchi dakoba donga dokona. Iko chakge ke tarimna aba tusik langarijok. Bini ia iko ni cha·ani miksongani mai mansan mingkode da·onaba ma·sichipjajok. Haida namnikenma, simnikenma, ma dakananma, ma·koba golponanma, uni sangma ikode uichipjajok ade. Chujik pangpila dakburariani gimin. Dikimna A·chikrangni biming minga aro minggijarangni gimin anga on·sia aganatna. A·chikrangni bang·batakon biming mingmalja. Je dakode a·bani ge·a gama ba ta·a, me misi dakgiparangko cha·gipa ringgipako biming mingmalja. A·bani ta·ako wak cha·ode, wakbrong cha·ode, chingni a·bani ta·akode wakni iba rokrokki cha·ronga nodi batrikani bibira dokona. Ina chingni a·bani ta·akode gitchi olgipanan dondang jadi. Nirangha bo dakprobomo. Nikode Banggal kentana. Nirangha aganbra. Ian daken biming malja. Indakgen changsao me·chikma saksa kok gapemingna ta·milang ole i·angana. Ja·manode ta·milang ole i·angako nikemingna me·apa saksa sing·jokna. Aiao, da·al bisina a·song ta·milang bang·brange man·akon, inemingna. Ino me·chikma badine aganchika. Biming mingjahane bisongde. Bani, ia ba·akon, ia gipan dontangsojaode. Ia sua riria. Biming mingode bakahana dokona, ina biming mingja. Ia ba·nan man·jonga, ia ba·akon, ia sua ronga. Noksongade, bani be·en dakpanan man·jonga, be·en dakpa dakpakon misi cha·e gala ronga, ine hamongde. Dakpile donmitape aganaba changa, aro jikjaba donmitapo A·chikrangde uba uiaria. Ia ramram ga·sun ka angni, ia nike A·chikrangni aganaranga. Nike mana, na·song songoba dongnaba donga, angni ma·gipa gita dakgipa. Ma·gipa gita dakgipa manede me·chikrangde donga ma·sia. Indiba angni ma·gipa gita dake agansretna gonggipa dongnaba donga. Angni ma·gipade mande saksako direct bimung mingna man·ja. Chingni nokdango ba·rima sakbonga donga, angan dal·batgipa. Angni jonggipako grio do·kam, charak, grek mingamo. Jensalo angni jonggipa chonbatgipako angni ma·gipa okama ong·ode, angoni bimung mingchenggen. Welcome, grio, grek, hai, grek. Bimung saksanko mingna man·enja. Haida saba saba dongnaba donga, na·song songoba. Na·song bate gutchumang dokon dakbata. Bimung mingjuriha an·tangni nangnikgipakode last-oha man·e. Din mandede mingdi mingsrete, ade agansrete amo, dakoba iarangde agre. Changsa Reverend saksa sastro skianakon. Reverend saksa sastro skimingna skijok, skijok. Nian ruti skiani ja·mano Noani sal somoini gimin, Noani chasongni gimin skiana. Noani chasongo sal 60, wal 60, mikka jimbee waha. Ine agan man·atjokna. Ina isaba knatimgiparangoni ong·jaskigipa, na·ade skisretengjok. Sal 40, wal 40-san, inemingna aganjokna. Ong·ja, wasisi warabra dakparangko chanijongoba. Beba an·tang one ong·a. Agan man·atgipade agan man·ata, jeba dongka. Dakba beba an·tang one ong·a, jokgen inemingna. Wasisi warabra dakparangko chanijongoba. Maina aganaba an·chingna. Ia gimikko sea ong·ode, a·gilsakan chakjawa ine agangipa dongoba. Indake daka, mandede agade agansreteria. Golpode indakaren bon·a arangjok. Indakemingna jikgipani setangko mande ra·a aro ra·gija ba segipani alsia aro kam gongani gimin on·tisa aganatna. An·ching mongsongbatede chinga me·apagiminrang panterangde rektek ma·sija. Indakemingna chinga jikgipa ra·daldalode nokona ibaon gimik jikgipa ra·giparangan, gimik me·apa gitalrangan noksamo on·tisaba samseng dikbana man·ja, bidu bidu ba·na man·ja, idika dakpra. Ate gitcha nikode kola marimingna de·so detna skaria budukoba. Budal gitcha nikode kola marimingna dangrok etna skaria, sa·ra nokrakoba, indake daka. Ian aganbrugen, amikani sikba man·bakbaba namdirama kamde gonga. Dakbrugen mo, gitalode. Ja·manode bilsi 2, bilsi 3 ong·angjokode on·titi dingtang aijok, anga da·o jikgipa ra·aoni bilsi 4 ong·jok. Anga da·o rektek apalsanaba ong·gona on·tisa aratjok. Noksamo gue bijak nikpilgija budu wikripi dongoba den·roketna aratjok. Indake dakade dakangarijok, ru·uttangjokode. Bang·batan indake daka. Nekode me·chikrang maiko agangenna noksolangchi imna agana dakpilajok amika pagipaba. Bilsi 3 bilsi 4 ong·pilinode bi·saba dongnokskone inaha amika pagipa netangjok. Amika pagipaba mija iba chengmit dongode kam gongbeaming da·o dongjajokha. Ine dakprugenba mo. Mani a·sel kam gongangjonga ikode nikrikjaromo. Jensalo na·a jikgipa dongna iba na·a chi groksan ringsrapetpruja. Chi groksa ringeto jaksi gni bon·angode gor rudapetprugen. Amika ami, oi, dakprugen mo. Amika pagipa nidi dongpujano ine mitingo. Oi, dakprugen pa pajaha. Knajaomeba ka·siniha, oi, dakprugen. Iba chengbujoka mi sana, dakprugen. Namse, anga ia, bajiromo rupungano. Iba chengbuja an·tangde ka·sinok sahajokba, dakprugen mo. Iangemingna ku·sa che·etanan bijakba sadapa, ku·sa ringetanan chikoba rudapa, dakprugen. Mande ra·gen mo. Ini a·sela kam gong·aromo gitalode. Jensalo bilsi 2, bilsi 3 ong·angnajok. Nang·ni segipa, nang·ni jikgipa, inode nang·ko on·tisade komiangai dokromo. Na·a batsaba ruramgen, gital mitingode na·a atpaji beba cha·pilgija nangjik nang·ko sengsugen. Apsan cha·na buraming ne minga. Ino jokode, gitchamang jokode, cha·suaina jok, nekode, na iba jokne, neten mo. Oe, nede, am ichan, re·ku mi, nang·na bijakni batti gipokone, ne ka jokne. An·tangna, ne cha·na nangna jok. Ini an·ching on·tisade alsiangaro, ne sarang. Iko angni aganani miksonganide da·o, ra·kugijagipa, dongkugijagiparang. Indake dakangja namgen ro. Chingade, chinga je dakgipa gitchimanongjok, matchotangjok. Ra·kugijagiparangha simsakbojok an·tangtangna. Dingtang rikaniko an·tangtangan, an·tangtang obostao chadronge nikjokon ma·siaigen. Indakemna anga mejao mande saksa saani gimin jikjakkona i·anga. Haida, songkoba bimung mingetjajokpang dakoba, ino jikjakni manderang dongsusu nikja. Donggipa saksa sakgnian ong·gen, mamung dakna man·jawa. Ina anga songko mingetangjok. Jikjaksa mande saani ine i·anga. Jodi chingaba sokangaren angni garion me·chikma saksa gadopanga. Bia gari ga·na man·angja, ramaon changgittamrangde neng·takanga. Gari ga·na man·gijagipade mai maja daka ikode aganjawajok ma·siarangon. Haida sabade mitchinaba donga. Indakemna rama gimik jeba je dakiba biaba chakkem chotemmina biaponade sokangjok. Sokanga jamano, sokangaba sokanga bede ama, am·emna. Sa·raon anbrakarimna gangrangarijok. Ino butchuma saksa iba agana. Waha dakongaia ine sia. I gari ga·na man·ja ine dakongaina. Aiya. Ma·naha, ia amin dakgipa chocolate-ako ra·e cha·pajajok, ine. Amin dakgipa chocolate-ako cha·e un man·a mingba, ine. Ma dakgipa an sensor-ko dongna nangakon mo? Amin dakgipa chocolate-akode da·o dipete anga dikoan nikarenga. Ja·manode da·oba dike dake bini saksa amin dakgipa chocolate-ako agane donga ja·manon me·chikma butchuma saksa i·bataia. Bajal i·angaming nakon. Bisongde bajalkoba bajal ine mingja. A·tichaha i·angamingba ine an·tangko ka·o nangbeonga. Ma·ame mingna. A·tichaha i·angamingba ia mijalo gual ba·gipako ra·alnaha. Ma·koha gual ba·ian. Ia, me·dik awatgipa sabonko. Iko angba bisongde bimung man·jaha. Me·dik awatgipa sabonko ineha. An·chingde Vim, Black Soap inerang mingakon ma? Bisongde me·dik awatgipa sabon ine minga iko. Nimna ian bon·chotgipa ong·ailok, bon·tame aganatna. Degimna gari gadona senge donggipaming aro busni conductormingko anga aganatna. Ikode sabade kindi knajok, da·oni chasongde bano agana ikon ia. Mobile gitalako ra·bittoke mingna. Gimiksana sokoniarijok. Skangni chasongha namaming da·ode me·chikma, budepa butchuma dakgiparanghan alamala phone chonako jakkalgiparanghan knajajok.